Good news, good news, good news, my people. Chioma and Davido secretly hold traditional wedding, set to hold registry soon. Wow, this na good news, despite say they just lost their pikin. This na very, very good news. For people like Kemi Olunloyo, wey say make Chioma pack and go. Chioma na curse, Chioma na this, the Adeleke curses. They no want Igbo for their family. Davido don prove una wrong. Chioma don marry Davido. Yes, so Gist Lover wey dey broke all the ogbonge gist. Na him broke this one today. You can verify this news. We no dey carry old school gist, abi na fake gist for this platform. This was published on the 13th of November 2022. Today, so at around 2 o'clock, that is 3 hours ago, na im dem published this one. Davido and Chioma secretly hold traditional wedding, set to hold registry. Una don hear am? Davido and Chioma got married on the 6th of November, that is 1 week ago, as they just lost their pikin. Just a week after they lost their pikin, Chioma come dey cry. Say, so she go lose everything. Na the only pikin wey dey give her joy, dey give her hope. So na im be say Davido go go marry another person. Na im Davido say, lie, lie. For the fact say all these things happen, see the hell wey you dey pass through. I go marry you, shame the devil. Na im dem marry o, secretly marriage, traditional, so that make all the evil people wey dem plan make the pikin die, abi na dem kill the pikin secretly, make dem shame. And people wey say, Chioma, pack your load and go, Davido no go marry you, or that place no belong to you. Chioma don marry o. People like Madam Kemi Olunloyo, how market? Chioma don marry. The Adeleke curse don break finally. As they say, Igbo no dey enter, Igbo don enter now. Chioma don marry o, my people. Congratulations to Chioma and Davido. See, this na from Gist Lovers. Gist Lovers say, hello, Tue Tue. Congratulations are in order as Davido secretly got married to Chioma officially after their son's death. Information reaching the violence headquarters is a good one. The traditional wedding, which have few family and friends in attendance with no camera allowed, was done in Davido's father's house, and Chioma bride price was paid in full. This is coming after Chioma told Davido there is nothing left for her to be looking at, as the sun that blinds them together is no more. Binds them together is no more. The wedding, which was supposed to come up next year, was fast forward to November 6 to console Chioma and assure her that with or without a son, her place is assured. Their registry is coming up soon next week. The traditional marriage was held November 6. Both couple are still mourning, and Chioma has lost a lot of weight, but the Adeleke family are trying all they could to make sure both husband and wife are fine. It is finally official. Meet Miss Chioma Adeleke, although words got to the other baby mamas, and my source said they are not happy about the new development. As a matter of fact, Sophia Momodu is yet to call Davido to sympathize with him, of which other baby mamas sent their condolences. Chioma is still trying to be fine and under serious watch as few weeks before Ifeanyi's death. Her personal room was mysteriously burnt and the source of the fire was not known till today. So her family decided she won't be coming back to social media anytime soon. So they don't harm her any further. We are currently praying with Mr. and Mrs. Adeleke that God should console them fully and they should come back to us happy and glowing as we used to know them. It is official. Davido later put a ring on it. I come in peace. Hey, congratulations to Chioma and Davido. I am so happy. I am so happy. Wow. For all the haters, enemies. Chioma, go back to your house. Chioma, Davido no go marry you. The Adeleke curse. Kemi Olunloyo, nto. You and your, I don't know. Kemi, you be bad head. Nto, how market? I am so happy. Just be like say na me marry, abi na my sister marry. This is good news. This is good news. Congratulations to the both of them, my people. This is good news. Good news. We are going to do live stream in the evening. We go pour champagne. We go rub powder. We go buy asoebi. We go buy diapers for them because we know say another Ifeanyi go still come. Next week, na their registry. Traditional wedding, na last week on the 6th of November, na im they do their traditional wedding, a day after Ifeanyi died. Yes, so na compensation dem dey call this one. People go say na compensation. No wahala, anyhow una wan call am. Finally, finally, she don wear the crown. Finally, finally, na she be the wife, Mrs. Adeleke, Mr. and Mrs. Adeleke. Hey, hey. E go pain haters o. E go pain demons, witches and wizards wey no want make dem marry. Wetin these two people do enemies? So even Sophia never even call to say sorry for una loss. Ah, Sophia, we are disappointed. No, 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 no. This is too much for you, Sophia. Ah, ah. E come be like say you dey happy say the thing happen. Abi your hand no clean. Sophia never call to say sorry. Ah, it is well o. Davido, congratulations. Ifeanyi, may your soul rest in peace. You no go die again. God go give them another Ifeanyi. Give them another Ifeanyi, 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 Ifeanyi. Ha! I'm so happy for these two. See as I just dey happy, like say na me marry. Hey, Jesus, the devil is a liar. Devil try to bring these two down. Wetin? Why some people no like good thing? Why some people no like good thing? If una see good thing, una go just dey vex. Wetin? Eh? Wetin these two do enemies? They try Chioma, they no fit. Na im dem carry Ifeanyi. Una think say she no go born again, abi she be barren woman? She go born again, and she just dey recover from this Ifeanyi death. Na belle, belle don already dey sef. I hope una know say she don already get belle. Yes. Na pikin gba, twins, na im God go bless her. Make haters go hide their ugly head. Devils. Ah, congratulations. Abeg my people, make una happy with these two couple. I just dey happy, I no know why. E be like say na me dey marry. Anyway, I go dey keep una updated. I go dey tell una the latest and wetin dey happen. Yes, I go follow up this matter. I go follow up this matter. Anyway, I dey so happy. Congratulations to them. And then gist lovers make dey break news for us. God go bless you, jare. Indeed, na twe twe you be. Na so you dey waka twe twe, dey find news. All right, my people. Thank you for watching. God bless you. Congratulations to this wonderful couple, new couple in town. This na good news. And make una try go verify o before they go say, "Hey, fake news o, who tell you o?" Unless una no dey ever believe Judas. Una no dey believe. Even with screenshot from the website, una go dey say na fake news. So go and verify and check very well. They don already marry. Now, registry next week, na im go happen. So once again, congratulations today. I'm just so happy. All right, guys. In the evening, we'll come on live stream. Thank you for watching. God bless you. Bye.